Hasil luar biasa diperoleh Marco Bezzecchi di sprint race sirkuit Mandalika siang tadi. Dengan memulai balapan pada pole position, Bezzecchi memulai start sempat turun ke posisi ke-8. Disalip dari beberapa pembalap lainnya dan seperti Raul Fernandez, tapi perlahan Bezzecchi memperbaiki posisinya. Bezzecchi bisa masuk ke barisan depan, dan pada lap terakhir, Bezzecchi bisa mengambil ke posisi pertama lagi dan memastikan kemenangannya di sprint race Mandalika.